Jotono haina hai sobani sibai si yafarnai hamjakma tei kholoma norokno yafaro phungai siri siri rokototi news nai tongmani news otam ni nukha kaisa balai ke thui unokjaknai jat bokha belai ke kosto nangnai jat tini আমরা বাঙালি বোবাগরা দিল্লিও 9 সেপ্টেম্বর কক ফিরকা ত্রিপুরা সাবনি তেলেমরা সাবনি আগরতলা সাবনি কক ফিরকা বোবাগরা চেংসে রেখা সাব আমরা বাঙালি आ চেংসারি মানো কক ফিরকা সাজা গ্যাঙ্গাই সিনি বোবাগরা তাবা হাইনে হাই সাজা গ্যানাঙ্গাই কক ফিরকা আমরা বাঙালি বোবাগরা তামনি কক ফিরকা গাঙ্কাই আগরতলা সাবনি আগরতলা ani nije বোবাগরা samani yes right আগরতলা ni malik বোবাগরা তেলেমরা ni malik বোবাগরা त्रिपुरा ni malik বোবাগরা kaisa kok sanamo jongo BJP জনজাতি মোর্চা খাইনাই রকনো tei CPM গণমুক্তি পরিষদ খাইনাই রকনো tei I50 খাইনাই রকনো naidi sini hastebo phayei Tripura hastebo phayei ayang nani brung brung khai illegal migrants phayei Tripura sa majority tongmano minority khlaiei sini joto mantai soktai jotono sotpreui chawei tabo borokno angno malik ni kok saitong angno malik ni kok saitong phiaba khorok bwsuk je CPM ningtung nini Congress ningtung nini BJP জনজাতি মোর্চা ningtung IPFT ningtung khorok bwsuk kok phiroka je norok tini saitongo 184 jana bosongni je ha tidul jagai phainai o ha Tripura sarok nei je salai tongo tini noroni bwskango no dada sida phaiei khaki dress chumui latha kongsa tui ha chini no ha nino phunujak tongna bole takai kok thaisa bono saimiya ba জনজাতি মোর্চা rok CPM গণমুক্তি পরিষদ rok IPFT rok tini বোবাগরা দিল্লিও চিরখকা তাবখাই তামনি শাসকা আমো অসাংবিধানিক আমখাই সাংবিধানিক কসকরি খাবো সংবিধান কসকরি খাবো আমাহাই রুল যে কক সানানি কসকরি খাবো কে বরনখাই যে কক de tong je bronkhai rule de tong je bronkhai ain de tong je chini আগরতলা chini Tripura chini telemora ni sanani boronkhe odhikar de tong amukhe bo aino phaika Tripura saro sisana nangnai Tripura saro sisaya hingkangkai torok torok chini ha kwmai thangnai torok chung rape khai butharjaknai murder khai butharjaknai bui togoi butharjaknai butharjakai bo tong sab guarantee riman je ani nogo phainani salo ongya hanai phungai siri siri blai ke dukho nangai chi sini borok tangai thansangai mi sini borok tangai chung tabo party party ne khaklai tongna nang bobagra Delhi thain kok sai tongyo sini bagai bobagra no phandiya ar angtai kaisa kok sanamo jong are nung sabni hawa tongai norok tini montri chai tong sabni hawa tongai nung MLA chai tong sini montri Vikas sini montri Shukla Charan sini MLA Rampoddo te sini kabangma MDC EM rok wan suk dita kisa Tripura sani bagai kisisa fight khainani bagai chesta khaidita fight khaina se norok sisi siya haisi Tripura sano thokaikha Tripura sani vote mangka ajugoi chaka ang nukung kaisa kaham khai thangmangka ani basabutina ang sakri ri klang taka bas asukeno ungo haida
Kebang macini tiprasa posong tiprasa ro dukumanai tongo tabuk masa yama nungya jaga jaga wo kelai tongo. Aroni bisingo bo ayang nane fainai rok pai burung burung kebang ma kok amra Bangali hini je fainai rok kok se sai tong soka. Tangai no riya sungkri kaisi pano nor kaisi pano tangai amono tui jawab riya ba. Jung tini chini bobishot tamungoi thangnai chini thinang tamungoi thangnai komse kom abo to chung wan sugoi mamble jung amo to komse kom chung sina nangble thinango tamungnai amo to sina nangble boba gra khai tamle chaya khai sakaba bini haba bini hana sanai amra Bangali ke tama jengmani borong no jengo pia tabo jawab rijaka tabo hain hei ki kokte khai kok sai tong kha amra Bangali gorang Rudropal buike seginana ni chesta khayo jini bor rok kisi tongmo to thansangna ni ringya kok thaisa busa sayek BJP ni MLA rok minister rok nini CPM ni Jitendra Chaudhary song hai rok Radha Charan song hai amda dofana hamja nijini hani malik hinjagai tongmo so khanangna ni sia na paku tujak tongphan jeneng ba siglak bole na maku tujak tongphan jeneng ba siglak bole o boot kana pro kai phaisan phai di boot onjataro kisapano bakha yogya da phongai siri siri o ko khanawe angla belai dukhu nangai si kosto nangu theitung uno go haisi thansang ba sidi haisi BJP Jonojati Morcha robo thansangnani lama rutuk dita kok kahamsa dita CPM ni Ganamukti Porishod khainai robo thansangnani bagi chesta khai dita I50 robo haino kuni khoroksa ko tongmani Montri MLA khoroksa tongmani norbo to tipralen san tongna ble norno kebang ma tiprasar logire oi support khai phaijak last kalo abar mohai ang musun koina musunai tiprasar thansang di nangkhangkai chung chini amahai je against tongnai kok saya tei amahai ke kebangma ulta pulta tiprasano khaina nainai rokno chung thik ma kainai hambai।